warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Mozlum TV channel subscribe, like, share, follow. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Mojlisor Curar murubbi hozorot, dustó ahbab, beggúnore beci beci salam, dua, cukriya, meherbani. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aró ek dui sumure mati aiccé de dekílam, kissú hotá hoi aiccé de dekílam. Te aijja bout din óite kucíc mehénnot gorónor baujud yó añára ekkán ze monzil ot zaitam sailé yían or mazé foóñsi no fari. Tar baade añárar Abdus Sobur báir report hísabe daste hossá maincé daste connection goijjé íbar loiyóre. Ei añárar bajetor mamela mazé dahél óibolla, adde ham goríbolla nam diyé bóle. Te aró goillé ki bóle Abdul Gofur Okkatte, aró goillé ki añár bái Bahadur, aró goillé Malaysiatte Hashim, aró goillé Mokkatte añárar uggwá juan bái, aró goillé Malaysia Modinatte. Alhamdulillah, hom se hom añí za kissú hotábattá hoiyí, Allar uore tawakkul goríyore, hom se hom fañs só báiyor dilor mazé to asór óiye. Tará nizor torofóttu ham yíanot cámil óibolla bóli nizor namoré diyé aiccé de hísabe añí beci beci cúkuriya adai gorír. Itará zodi no dilé yó de asé, diyé de to sóab Allah itará di félaibo, itarár niyotor uore. Te Allah mukallibul kulub, maincór kolbore bodoli fare. Acá gorí Allah sailé añárar báiyaindóre zetará baki asé, itarár kolob bodoli zaito fare. Te Allar hañsé dua gorí, ya Allah, añárar ere 250 zon anik báiyain zetará uggwá Bahami Sola Mocuwarar Mojlisor Curar gurupor mazé asé, itará beggúnor dilor mazé koumor fikir, dord ar koumolla kurbani dibolla de hár kisimor taawun gorí cámil óiyore añára ekkán ze hók jomaator ham gorí yíanor búmika nizai bolla. Yáni Rohingya koumor mamela Rohingyar hátot asé. Rohingya koumor mamela Rohingya koumor hátor mazé, Rohingya koume zendilla gorí saá, endilla gorí notija óibo de. Rohingya koumor niyot ar biccác, Rohingya koumor mehénnot tockil, Rohingya koumor jan mal woktor kurbani, ín saiyóre Allaye faisala goríbo de. Rohingya koumor mustakbel ki óibo de yían. Rohingya koumor mustakbel, nasl oulador baka, Rohingya koumor daste izzot somman, Rohingya koumor hukuk ókkolor dabi, Rohingya koumor azadir tamanna, joddojohod, ín beggún onora añárar faisala de niyotor uore muthi gore. Onora zendilla báfiba, zendilla faisala goríba, endilla Allaye odot gorí dibo. Te mamela tuáñra añárar faisalar bútore. Te añára zette mukammal toure Bahami Sola Mocuwara gorí 250 manúicor bútore udda añára zorurot yíanoré loibolla añára toiyar nái. Tóile oinno gúnore yá obosta óibo de. Rohingya koumotte aijjó mazé mazé uçíbo. Rohingya koume zulumor hélaf daste cekayot goríbo. Rohingya koume zulumottú basibálla Allar hañsé dua goríbo. Rohingya koume nizor koumoré zulumottú basaibálla de ekkán zomin faibálla joddojohod goríbolla toiyar noóibo. Ín óilde ki añárar mamela ariya. Te hísabe añára mustakbel ziyán dekír yían Rohingya koumor golot faisalar zoriya bála befar no lager. Bolke añára tuáñra zetó mazé faisala loiyóre gulamiré torji di, añára gulam ói táki, endilla dehá zar de. E gurupor mazé aijja edún manúic táki bade 500 bái endilla mati aiccé buli hoilé, tóile aró 240 zon foijjonto manúic añárar mocuwarar mazé rai hókor mazé sán no der de buzá zar. Tóile yían Allaré morzi, Allattú morzi, zeén asé eén óibo, ehón añára borazori gorí no faijjum. Ónora nize boi no táikko, ónora dode mojlisor mazé cámil hál óiyore hámica zedilla hotábattára gof maror, monor kiskisi, demagor kiskisi, hanor kiskisi maribólla, añára ze niki fansala dilla hotábattára hoóira, yián jari rakó ónora. Naimottú aró hana mobuli hísabe kissú gurubottí knowledge faile, kissú bohútura faile, kissú siyasot faile, ehón dóileyó sámolla hazot aibó. Añí onorare cekayot nogorír, kiyólla kulubor malek Allah, etolla buli. Te onora zodi aró fusár loile, ze honó somot honó sual zodi onorattú aiyé, honó koumor sombonde cók cubahat óile, honó koumor sombonde malumat hásil goitto mone óile, honó inkolabor sombonde kissú zainto mone óile, onorar demagot kissú ekkán aiyóre buzí no faródde óile onora hoiba, añí hasbe istetat hámica dilla aiyóre odode onorare juab diyum. Kiyólla, iín hono foicá no de, etolla buli. Ar kuwaliti hísabe bout kimoti dami hotá ókkol asé. Ar endilla hotá asé de ziyáne dassé juab sa. Añí kodor gorí. Hususan Mouloi Iliyas sábe ekkán hotá hoóide asé. Ki hoóide añí bekkún onora zano. Toi añárar ziba delegate bóle America government ore zaiyóre kocíc gorónor sombonde giya hotá fati. Toi yíanor juab añí di no farir. Yes hoileyó muckil, no hoileyó muckil. Maziyó tái no farir. Ikká hoilé dase misá hotá ói zagói, ikká asé hoilé hók hotá ói zagói. Toi ehón hók ar de batilor dormiyanor mazé así. Kintu yían koumi security mamela de tolla, ba national security hoó de aham mamela de tolla. Jinis yíanor juab añí no di, no di. Ar dileyó hono faida óito no. Mouloi Iliyas sábe ekká sual goijjé de, onora zaniba. Toi baharhal, añí zeto tuáñrare kúliyóre dabi goríyore openly hoóir, tóile ei andazta ekkán añára tuáñra public or zimma hísabe, public or uggwá funding toiyar gorí, public uggwá budget toiyar goríyore ham yían gorón zorurot asé, zodi faille, Allah razi óile. Te onora ehón yían sinta goríba, añára uggwá bezzín group, bezzín committee, bezzín bebosta goríyore, naimottú aró hanam hísabe mehénot goillé deri óit fare, deri kintu ham óit fare. Toi yían tuáñra zedde buijjó, honó zagattí ekkán fas fai no de honikka. Illa uggwá bideci bái ende Australiattí ade, Americattí, Saudiattí. Kintu diyé, ei tará loi zeddur eddur tari óra ham goijjé. Toi ham duniyar ar gori buzi fara foribo, ekkán óilde ground or ham, ekkán óilde ki alami safarati ham, duniyar dorhar. Uánor mazé añára bekkúne sáth di di, sóbbe jari rakíbo dode, kintu yíano gorí félaile ekká bála óito fare. Tar ehón mone hoó ecára kafi. Mogor dilla añára ói no faijjum, ítara kafer óileyo, añára musolman óileyo, lamba lamba waz gorí, Kuran hádisor hotá hoiyó, añára Mogor kafer húzuror dassé, añárar ducmon ókkolor dilla añára toiyar ói no farir. Hotá buijjó? Añára Kuran de hádise dine talim cíkka inore tará iman no aniyore tará estemal gorédde, tóile ítara kamiyab óito. Hotá to Allaye hoiyé de gorédde tará. Hotá Allaye hoiyé de tará gorér. Tará sistem ot estemal gorér. Añára gorí no fari. Aijja duniyar sóddani añárar hátor mazé Allaye diyóre, añára de zolil hár hísabe añára gulam boni táki musolman. Kaferor hátot. Te endilla hísabe Rohingya yó de Mogor talluwa, Bormar talluwa. Mogor gulam hísabe tón foribo de. Fuan ciyar, fuan hók, fuan sompotti, fuan siyasotor hók ín honó Moge dito no. Rohingya zette honó seton no farer, Rohingya zette gulamire mukaddom der, tóile Allaye ki goribo? Tar baade añárar modde mujahed bahadur, juwan, Allare baade duniyar modde honikkáre no sine, Allare baade honikkáre zase kéyal no gore. Allaye Allah, añárar faisala. Endilla modde mujahed ókkol zetará añárar hókor jomaator, Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief, Amir Muhtaram Hazrat Ataullah Muhammad Jununi, ibáre Allaye zase hayat barai douk, hamor mazé estekamot sáte rakók. Uáñti asé de mujahidin báin ókkolore estekamotor sáte mumkin kodom bari faribólla Allar hañsé dua goró. Añárattú ehón fouj asé, añárattú zomin asé, añárattú siyasotdar asé, añárattú sofir asé. Tar baade añára nizor monzilot zaite deri ói zargói de. Kiyólla? Benzin sára gari salaite salaite etolla. Etolla acá gorí buijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.